de bize yaraşmaz. Ama Münafıktan almak Osman Bey'in boynunun borcudur, bilesiniz. er ya da geç. O şanlı ipeğiniz bizim pazarımızda satılacak. Rusların asıl zenginliği ipektir. Ey gidi keşişler, göğünde ezan-ı Muhammediye, altında nice mümin secde edecek. İbrahim Bey, çevirdiğin her işi başına yıkacak. Bursa komutanı ile beyimiz dosttur. Biz bu ittifakı ne için kurarız? Osman'ı durdurmak için. Rabbime şükürler olsun ki kazanan yine aşk oldu. Yaşanan onca fitneye rağmen Bu ola filanın varlığı sizin mutluluğunuzu bozar. Müminin olan bir kaleyi almak senin gibi bir beye yaraşmaz. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जनाब, कैसा लगा आपको ट्रेलर? यकीनन बहुत ही पसंद आया होगा। तो काइंडली आपने पूरा ट्रेलर देख लिया है तो मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।